Wenn du in des Lebens Stürmen bist verzagt und dein Herz vor Sorge mutlos bangt und klagt, zähl die vielen Gnadengaben, denke dran, und du wirst dich wundern, was dir Gott getan. Zähl die Gnadengaben, denke dran. Zähl die Gaben, sieh, was Gott getan. Zähl die Gaben, denke täglich dran. Und du wirst dich wundern, was dir Gott